on stage, your program director. He was born and raised in Umtata. He's a stand-up comedian. Aga Chatanga. Please welcome on stage, Uzi. Take a seat. Take a seat. Molweni. Lamvo ebe introduce apang Bobin Zangena ne. Ukhona into elimeyo uyichaza ngam. Titho uzamaholi ke ngoku. Ayizongonga imike ukukhona. So, Lamvo ebe introduce ndibhobese backstage. Ikhona i-information ayiwayi-omita and yeyo nibalulekileyo ulibele ukuthi namfana wayi-actor uGqeberha Timame by show of hands kuba nombukela uGqeberha abententeni so ongambukeli uGqeberha there was a time where there was a season where the main character Luzumxenge ne othatha isithembu lo mfazi omncinci amfumeneyo kanti ibiyicrush kanye nakhe nawo ababhaqu abayabetsha wayebaphumisha nesikhephe lona yathi ke i-TV because sithi sidebe yathi zange baphumisha pha uba banzima njani asiyazi khange sinto haha be-TV now yavela ke ngikusiza nelandelayo kaba badada bayofika emoto because bebesemhlala emoto ekuthatheni kwabo bayohlala emdanzane u-Anathi umithi umithi umntana walonyana unimamela kaba-ke ubaba omncinci lo umhlophe umuntu ngamsimelele uyivilo nabahlala emoto wayapha wayobadubula wadubuleka u-Anathi umntana usweleka waphuma yayindimla mntana khakulelele ukuthi ngibukela i-TV bentofa ifoni angenangibona yayindimla mntana ngikucela ngaxolisa ndibulisile nje khange ndifune ukuzimpilo because sihlala nabantu abadala abantu abadala bethuna indivela kahle abantu abadala ne umolo unjani impilo njani sure uright abantu abadala babanayo nenqomo kwalapha kwemolo umzekelo masithi utata omkhulu wami ngikubheka ndikulanga lokulunga ndikubona umafuna ukuqhubha now masithi utata omkhulu udibana nomheza ongufako imali yabo izawuthi Thina faka kunjani athi unyawuza danga lokulunga sikhamba uncoyena sikhama sivuthulula siboshwa naba ziyaqhubeka sifuna lokho sikwazi ukukhupha sifaka ibhuku emile nzima labadala ndithetha ukuthi yona phela siyaphila kunjani kuwe athi omnye ayi bhele nani sikhala kuncoyena siukhama somsele kumbi ndike ngahlekelwa inkomo yami ibomvu nombomo omhlophe cabe ijuke kule nkungu sayifumana kodwa apha kwandisana ndithetha ukuthi yona phela siyaphila so abantu abadala especially emaXhoseni they take so long to answer and acknowledge greetings so much that sebezazisi masithi umalume wabantwana ebephaa ebuhlandi ne mhlawumbe masithi bebeganyiswa uzohlala ibhoko endaweni yabona athi bahlale ndim ke uZimvo ndizawuba uhlaba lebhoko imbeleko kwamtshana gqibile but abantu bes-50s going back they always make sure that they waste their time and la malume uyinhlabi soloko ingulo ungaphangeliyo and ngicela kuqala kuthi ke kaphakwa ngo-12 banebuza ekhaya apha umalume uyathandwa ngabathandi uthi akathi gqi uthi athi umalume uthi akona imbona uthi simvele lokapha phanda ke lowo
Now umalume xa ezazisa pha ebuhlanti esishobana size ngantoni uzawuhlala ibhokhwe uthe into singazange sazifuna uzazi sasingekho unebhlukwe elabhola stripes xa stripes ziphele esithubeni impeshiwe idayinishiwe uyayikhweka apha ebuhlanti athi lo uthethayo ke uzimvo ke unyana wasithathu uviwe ke oyimbulo kaMbuke uMbuke wayengomntana lentombi wasematolweni owayelikhayiqa kukho singenaphi thina apha bazali masikhubeni masicale nomcimbi bethu sizoyala abantwana khandi newari lingali-under age lingali ngo-grade 5 apha ingaze singabiza nje amapolisa sike sijonge i-ID bakhona abana ubhandinda ngirayi madoda bubhuti ba okay bekuthiwe ke sizoyala abantwana singabazali singomama xa zilisika nje ngabo ke anifuna ngale mphakamile ndiyazifaka apha ngoku so kuthiwe ke abantwana bazawuyalwa ngolingani nakhulu into esizawuyenza ke before siqalise ningalili ke xa niyala akulukanga nina nini befamba okay into esizawuyenza ke before siqala uyala abantwana sizawuphakama ukhona apha entendeni azomkhomba ozokuhlabela ichorus sizawutha zawucela ivolunteer elizosithandazela mandihambe nawe Yesu sivaleni amehlo bawethu onamandla uNkulunkulu omhle kangaka ode wamhlena ngalemini namhlanje obusazo kokubana ngalemini namhlanje kuzobe kubhiyozwa lomzi wabathengu kuzobe kubhiyozwa lomzi wokhudeni siyabonga moyo ingcwele ngobuhle obungaka ngoba zonke izinto zikuwe esandleni sakho abantwana abasukanga banazo zivela kuwe moyo ingcwele enkosi ke mzali siyabulela ngaleli langa sikelela abantwana abancinane yonke imimoya kaSathana egameni lika Yesu ibakhusele Thixo wethu kubakhasa kukhuleni kwabo zininzi izinto uSathana azifake ebantwaneni bethu bongcwele sithembele kuwe ke Nkosi sinathemba limbi ngaphandle kwakho ngoba wena uyabazi adalwe nguwe wazi nekusasa labo mna ndibaza bazwana ngumzali wabo kodwa wena uyayazi Thixo wethu siyabathandazela ngale mini yabo imnandi kangaka sikelele ke Thixo nabazali abacinge ngabo anintsha abazali abangayicingi into enhle ngabantwana babo bambi babizwa kuthiwa ngamaphara Thixo wethu oyingcwele naba ke Nkosi bebahle phakathi kwethu sikelela ke Thixo ikusasa labo silinikela kuwe esandleni sakho akekho omnye umuntu esingalinika yena
ngaphandle kwakho bawo ubakhase esikolweni ubakhasebelele ubakhase behamba ubakhase behleli nabanye abantwana into ezophuma emlonyeni wabo ibe into ezokokha nabanye abantwana kuze bazuzeke ezintweni ezinhle. Thixo wethu namandla onke yiba khona ke kwelikhaya kumkaloku umkali sonwabile. Thixo wethu amandla kumnandi siyabulela Nkosi ukufumana izinto ezimnandi kusinika amathuba onwaba. Enkosi mzali entshonalanga namhlanje ndibuyisela kuwe Nkosi egameni elinamandla egameni likaJesu. Amen. Amen. Thela zakamanga umakhulu ngathi kongena ukutya pha. Bengi basenze okukutya ngoba uthanda zakamanga. Now ndiyayithanda ke into enkonzo phakathi ne. Because ndiyakhonza I attend a 7-day Adventist okanye Sabathi emigqibelo. But ndiyathanda uhamba ndivisit ezinkonzweni ne. My favorite church to visit, Le Keyboard and Unangosh. Here I'm telling you, visit again because chatting a lula, from chat to corner. Walala wa pupa, we have chat. What was doing Nachmania, Professor and some chat moms. Now, you know, each other, you put a visitor back and you chat to Lula Payan, tell him to go to Sale atumfundisi shandala babosha. Mzalwane, look at the person next to you. I said Mzalwane, look at the person next to you. Mzalwane, tell them I love you. And I love you, and I said, it also helps when couples are on the brink of divorce. So, if a couple is on the brink of divorce, a couple has konza, a family has konza, they still go to church together. They still go to church as a family. But you will see. Now, because if South divorce and goes gas, uzotufundise maya kalabush. Msalone, look at the person next to you. Tell goes gas but I'm full of joy. Tell them it's not over until God said it's over. Hallelujah. Sister Kitty and the thing last night because of the day. She has almost 13 years. Laba bantu bazoyalwa dinikiwe ke i-procedure ne-program ezoba izawuhamba njani. So nasiyiqala bekuthiwe ke abantu abazawuyela kuqala ngomakhulu bakulotata uthi nje uzawuphumula ke ngoba sisemgidini sizawukuphela. Uyafuneka umuntu ophakamayo abantu abangomama kuyafuneka aphakame ngenkomo. Nothi intonga yakho ungakhuli intonga yakho uyiva ungathi ungumhebhere wamayebhere uzawukombela kusemgidini yakho. So sicela ke ulili uphi kanti bethu uphi ulili bethu nakhali likayi wani akufuna sisebenzisane lenza ungaholi apho ufanele lize funeka lenze ngathi nonwabeza ndibhatala. Sawucela ke omakhulu bakulotata basolele ngaphambili bazoyala. Ndithule ke mna ngoku. Uzophakama aphakame pha ngaphandle kwaThula and uzawurhuma. Siyakuphanisha uThulanga. Imali ngelo phepha ingeni a. Usarhubela umuntu ongashabelanga. Awukasoki ngelo xesha. And zakugada imvucumbu yagoloza uzotya. Sakunika izambane kuphela. Sicela omakhulu bakulotata ke ndiyaphuma ngoku. And the sun is getting clash. We are in a yaba. Oh, my teddy, we are in la 5 seconds. Ibala 5 minutes yako. And at least I was uteta. See, we not stop because sitata I will be pillar. After a program, I will divide 9 up. I said, "Plan." Would be better limited.
and bazali abona nabanabo captain uba una cash ungayi transfer ungezi apha if awushiya noyazi utransfer transferani bethu okanye Christian njalo mali ngenamali funa speed point xa sikona speed point uthi sikona slip kwesi speed point unakufanele ispeed point na slip sicela makhulu bakulothatha abasondele bazoyana Stand up, Yana. Let's go now, the two. The meal of Mandibulise omama bakhoyo phakathi kwaleni yanamhlanje ezobazozimasa abafana ningathi kahle nijonga bakhwenyana bazobonelwa ndini ndikule ndawo ngoba ndizirhalela uthetha nabazukulwana but andizuba mde ngoba ndiyanazi uba ndanifundisa nikhulile ngoku akukho nto ndinoyithetha kuni into endizayithetha kuni nihlale ninje ngoba ninjalo niyandiva aphila ngolisa Mr. Calaza and Mr. Calaza andizuthetha kakhulu ngoba okukuthetha kokubuye kuthiwe kuyona kuphinde kuthini okunye kuyalungisa andinanto ndinayo aphila nolisa niyazi uba amadolo amawakavumi nangoku le nto nindenze yona yondisebenzisa ndigugile ndikhe ndathi kumakhulu wabo esathi hayi bangabantwana ndathi ndifuna ngoku ndisenamandla wokunisebenzela ukhona umama endiye ndabonye uzawuthetha ndithi mna senithenge i-airtime never ni-aplayele ukuya eyunivesithi not ezinto zenu ndiyabulisa ententeni emgidini ndiyabulisa ngegama lenkosi yethu Yesu asikho secaweni ke sisemgidini kodwa ndizawuliza ukuthi ngoYesu abantwana bam bazukulwana isipathi samnasiya emotweni kude kandi sehlukana nizoza kum ndininike loo nto ndinika yona okokuqala amazwi endizowatsho kuni andizuthetha kakhulu kukuthi njena abantwana bam nihloniphele nto kuthiwa ngumzali umzali wakho ayingomamakho ayingovito ingengo esethu yedwa wonke umntu omdala ongumama kuwe nodibana naye endleleni molo mama molo tata ngokwenje njalo uzokhula ulingane nami kuphele nalento kuthiwa kutheni nangoku ngathi sekuhamba abantwana nje besishiya sigugile
ibikhe wahlonipha abantu abadala ungayiqedi le nto kuthiwa inhlonipho iphule kuwe ngaphakathi enhliziyweni uzokhula nxa kuthiwa uMadlamini akaphilanga entshwenka umakhulu wenu utatomkhulu akaphilanga entshwenka ningajongi utata kuphela ngoku mos ningamudoda nina nisuke entweni ngoku nifakwe entweni into niphumile nina mos laa ndawo benikuyo yenza nje nantoni nina ningaba nene niye esikolweni bethuna nifumane imali ezovula le phantsi kwenwele akhena nemali nafunda nesikolweni imali nizoyifumana kodwa ukhena ngayo esikolweni nizoyibuza abanye abantu imali bayithatha phi na kanti bona bebefundile baye esikolweni babamamele ntoni abazali babo funde abantwana bam esikolweni nibe nembeko nibahlonela abantu abadala nibahloniphe kakhulu ithi incwadi yeBhayibhile hlonipha umzali wakho uhlononyoko ukuze imihla yenu yolulwe emhlabeni uyayibona ke into ephuma eBhayibhileni yinto mna endiyibhiliva too much into ephuma eBhayibhileni engaphumi kunje ephuma phaa eBhayibhileni usho ukuthi mos ma ungabahlonipha aba bantu usho ukuthi wena ungayenza 8 years ungenalo nehlaba philile ungasimeleli nosimelela uthi ubuza uba hey lo tata kutheni uqine kangaka ingathi akabikwa nehlaba kanti wayihloniphela utata wakhe nomama wakhe ehloniphela laa mama ingathi uyasokola yazi kukhona abantu ingathi abathatha intweni uzongamjongeli phansi lo mntu ingathi akathatha intweni kuba wena uthathe intweni kuba wena uthatheni abanye abantu xa bethatha intweni abantu abangathathi intweni ababobonela intweni kanti uThixo uyatshalenja akuniki into afuna ukujonga uba lo mntu ungathathi intweni uzomthini ngaye niyeva abantwana bam niyandiva abantwana bam lo mntu ungathatha entweni beyitshalenji njenini afuna ukubona uThixo uba uzokwenzani ngalo mntu ungathathi intweni xa kunike into wena uthathe entweni nizithathele iintsikelelo zenu akhanamnye umntu phaa kuThixo ongenayo intsikelelo yakhe ngoba uThixo othanda bonke abantu akakhethanga namnye umntu kakufuneka wenze le nto yena ayifunayo apha kuwe oza kunika le nto uyifunayo nayo ngexesha lakho ezakheka izinto ziyalindwa ngoba kuthiwa zinamaxesha wazo uzunganqani la ehamba nge-oloplane ube wena usahamba nyawo uzulindela kwixesha nalo liyeza zunganqani mntanam nawe uyathandwa nguThixo uza kunika into yakho ngexesha lakho andizukwanda ngoba ndingatshonisa ilanga ndithetha mandiwashuqe la magama ngegama lenkosi amen. Nkosi makhulu ingalo ifaka itimu ka-MC apha itimu ka-MC andiyibone apha kodwa mna andinawuxola mna ihamba ngebhaloni ya sithethi lona you know kumandi into yobana apha kule conference kuyo ngabantu abangomama so umntu ongumama kulula uba aphakame ngeculo ahlabele futhi kwangokwakhe it becomes very difficult abantu abangootata masabaphakame ngamaculo especially abo batshatileyo uyathi yitsho mabali mama nayibiza phezulu now yenzekile phayilani at some point tata uyibhodi so xa ungcwatywe elalini ebumelwaneni inkomkhulu lithethelwa ibhodi ibhodi zose-announsa nee-meetings ezizayo kodimamele now uphakanyiswa inkomkhulu funeka yothetha utata nayiphakanyiswa as ibhodi uyathi yitsho matshona matshona ayibize phezulu kodwa sizawucela ke ibhodi yethu uba ubhele azosixelela ngosingaye odwa yitsho matshona kanti amajoni usezibhizeni kodwa ubi usezibhizeni yayazi mna la ngoba ndiyitula amajoni kuthiwe eyiphi bhele leyithi duda nomoyi
Jujana moyi wamanile umajola ngiculela yona ingaziwa ukuthi makayolanda esimbizeni asibe ixube ifasikoti ephela isibread knife alotha isho majola alomajola to die no more to die at least singabana bangomama sinayo into nomoya apha imanje manene ungena kwenu apha benisithwe ngabasifana khange banibona nyo hawukhale sethi J bakabaye pha emnyango baphinde babuye xa uthenga lo manje kuyethwa khawuye pha kanjalo niye pha manje uzawubuyisela ke mama Dinibethe ke mna bona ngcono dinibethe ndibulisa ngegameni Yesu Kristu. Amen. Amen. Mandiqale ngocela uxolo ngoba ndibonile into yoba umfana oyiphetheyo akakhange ayise iliso lokuba aba nomntana unotata unomama. Amen. Mna ke ndingumakhulu wakhe, ndingumama kamamakhe, ndingumakhulu uNonzana. Utsho yena.
andikwazi ke bangaphuma abantwana bam singakhange sithethe nabo nathi singomajiyolombo ochachatho obubhasi omhlawumbe thethi ngabo abantwana ndizawuthi kuni bantwana bam ephini umakhulu wakho mntakamakhulu Lisa umntanam endahlala nawe ixesha elide sihlala nani andingazi ngawugeza ke bantwana into endizawuyaleza kuni ndizanipha umtyebi omkhulu nifunde okwesibini indleko ukubeka abantu abadala kunani nokuthobeka zizinto ezibalulekileyo ningamlibalanga uYesu Kristu owasifelayo niyakondlo libe ngabantwana basenkonzweni ilizwe lonakele ke zizinto ezingena kuni ningabantwana ningazivumeli ke bantwana bam ezonto ukwizinto ekuthiwa ngoma-2000 ngama-2000 kodwa ningazivume ezonto ningazivume ezonto nidibane nootshomi abazawuthi ngawutsala apha ngawuthini apha umkelwe zingqondo kule nto ikhoyo ifike nala magrigavu nabantu bokuhamba ningazifaki kwezonto ibe ngabantwana basesikolweni abantwana abantwana abaziphethe kakuhle andifuna uthetha amazwi maninzi nakudala uba weza kuthetha aphila Lisa xa nibanje kufuneka nizigcine abantwana bahle nibanje and okunxiba ezibhatyi akuthini ngootata nisengabantwana bekhaya niziphathe kakuhle akho kuninzi endiza kuthetha utshilo unomzamo wathi isikolo yinto yokuqala intlonipho nimazi abantu abadala oyihlo benu benikule ndawo nje kungenxa yabo omama benu napkeni ezazisetyenziswa ngoku nine nizawujongana nabo nibonwabise bangalali belila ngenxa yenu ngabanye nje akumandanga akho mzali ukhoyo apho nokuthi mna ndisebhotolweni ulila noba ngeliphula uhlobo ukufika oku kade komntwana ebuye engamazivelaphi kude kulayite uzibane engekho umntwana kowabo ulindele nokuba kuzawufika amapolisa okanye kuzofika forensic usolo kunexhala ungalalanga kungabi njalo ke apha kuthi bantakwethu ndiyanithanda niyeva makhulu yanithanda nkosi ithina ne oh machia zingangalala oh machia zingangalala oh machia zingangalala
So yabetha ke mna umakhulu akamncincanga iminyaka mide ihambile abantwana makhulu bethu babondelishisa beyojika emnyango bebengahambi sonke nje umzimba umboko now sizawucela abakulotata abangakulomama bathethile ngosimoku sizakukhumbuzana sizawucela utata ubawo ke ngoku saluti wo sawucela utata ubawo ke ngoku ndithini khawukwazi ugusha mfana unayo igusha mthathazi unayo igusha zama ugusha isixhenxe kwena on your feet, get the tune. I'm so very happy about my little pet. And I know about my little pet also do
awuthiwa nizokwazi ukwenza nantoni nayo ngekho semthethweni sidelele nizibone ningamadoda abaphakathi kwethu uyayebo notywala njengoba nibona kukhona xa wenziwa imisebenzi anithunywa kwabatywala niyayivana niqhubeleka nithobela nizoyibona ifitshayo nizoba njani niqiniseke nalapha emfundweni Dabs siyamthanda kakhulu Hi Dabs. Hi Dabsy. Dabsy hi. Hi Dabsy. Itimba MC angayibona la. Tinayo captain nambe wa MC itimba yayitizema. So the colleague mna ndine a traditional song why a traditional hymn not a hymn man but a traditional song and I'm correctly tana ihana kulo kaina kolumqini zawufuna le ngoba sincedisana basi ayazi zawuhlabelele nilandele ni ithi yewachola phumeti lo kweni thine Chola pumati lo kweni yo ha kide kawana cholimba yo ha kide kawana somso so kaanza loma skolo magas buto yamle lengo asite lengo ufala skolo magas kama una yabo yamle Skoro magazi na yabo. Nobody gospel magazi. Nobody R&B. Nobody R&B magazi. Ilinde ngati. Ines kwelestika. Yakuma. Abiyeka sabiye. Now
Molweni mfethu. Singomakazi siyazibulisela kuye wonke umuntu okhoyo namhlanje ukuzimasa lo mcimbi umuhle omkhulu ukubana sivuyisana nokubuya kwabantwana bethu apho belele khona. Sivuyelwa bebuya bephila. Alala! According amandla sizayithetha aphila singomakazi bakho. Ukuthi nje silukhuluma ngco luvuyo ukunibona nibuya nibahleka ngakalolisa. Sisithi nikhule nibheke phambili niziphathe kakuhle ningathi kuba ngoku nicinga uba nibadala ngoba ningobhuti bona abantwana nisenga ngabo asikaniniki izithixo kuba nizinikwe ngoda sikaniniki idress ngomama. Sicela nje ukubana omama benu nibaphathe kakuhle nibe ngotata ababakhathaleleyo nipractice apha kubo ukufunda ukukhathalela umuntu ongumama. Omama benu bangasokoli aphila ukhona umbuze umama wakho into yokubana ayikhona into ofuna kuncedise ngayo. Ichiki ibeke ecaleni yaqoma beniyayo ngosinayanisiswa wathi duwandothi ngathi nasingomama into yokubana asizungalithuki. So ungathi ke ngoba hayi mina ndingumuntu ongubhuda ndizoyenza le. Hayi unana umama akholisa angasivumeli igate nikhona. Ungabikho mdanga nasendlini ngoba kusoluso nikhona. Niqoqoshe nihlambe izitya nihleli rooms zenu nihlambe iwashing zenu nifunde bantwana isikolo ningaseki nifunde nibheke phambili niziphathe kakuhle singavi izicases elalini kuthiwe nibethe obani naze najikana ngamakoti kuba ngokunina nicinga wafama nilobhuti abadala. Sithi ke siyanibulelela ngokuba nibe kanti namhlanje nilapha siyavuya kakhulu. Alala! Ndiyabulisa eteteni. Andiyazi noma ndingumakazi noma ndingumkhulu siyabulela bantwana bam, siyanibona nibuya nibahle, siyabulela kakhulu into yoba nibuya nibahle. Sekuthethiwe nani nizawude ningeva, kodwa into endiyicelayo kuni into yoba nihloniphe umama ngomama, nibahloniphe omama benu. Ibuhlungu into yoba sibone abantwana abazali belapha esitrateni kodwa umntwana wekhulisiwe wayalwa njengoba siniyela namhlanje kodwa siphele simbone lapha esitrateni esenza into esingayithandi singomama. Siyanicela ke bantwana bami niqhubele nokuhlonipha nenze zonke izinto ekumele nizenze emakhaya. Utshilo kumakazi bakusoluso klina akudla ipheke athe buya umama notata futhi asekupheki wendlini sobaseva. Akho msebenzi wamantombazana, akho msebenzi wamakhwenkwe esiphila kuyo. Abafana bayapheka njengoba namantombazana epheka. Akho bamantombazana abapheka nini abafana nini namantombazana so kufuneka nipheke. Siyabulela abantwana bami nivuyile nibahle niphila practice kakuhle inkosi. Ehlanzeni. Molweni ententeni luthethayo ongamaziyo ngiyabakho uKhamifado kwasijathu ndingokamdabawo kanana kwaseGcuwa. Akhange ndikwazi ungenzi kunana
emntaneni kanana xa ngabe ngumgidi wakhe. Unana wetshile emtshatweni wami. Kwakume ngaye. So into endifuna uyithetha kwaphila. Unana wakumitha for 9 months. Ngela xesha wayekumithe i9 months. Uxhuma apha esiswini kuye kube mnandi kuye. Njengoba ngobumdala. Into yenzayo itsho enhliziyweni kunana ixhuma apha enhliziyweni kuye. So uzungenza izinto ezizokwenza inhliziyo kanani ibe buhlungu. Inhliziyo kanani ixhuma kuba kumnandi. Nango amazwi endifuna uwathetha kuye aphila mntanam. Ndiphathele nale voucher. Uhamba uthenga igawusi, indoda inxula igawusi. Then uthenge neqhina ndifuna ube linene. Ube indoda elinene. Oh, nansi nedatha yakho for ubhuka umgidi wakho omhle kangaka. Ube mhleke ndoda. Ubeleke umntana ebethuke ukukhulisa into kube yiyo. Enkosi. Asinawugqiba kaloku. Thini yobo thinje uma azowuvala kaloku ngabisasemva koko kutya uba nilandeni. Bazali lasibapha izandla omakazi bathethile bethu. Siyazicela izandla. Ikhona le ngoma iye iculwe xa kukhona celebration ayithi umgidi wayo umtshato. Yenzekile phaya elalini ngenye imini. Silapha estage ngoba bengaliku TV ndimuthetha ngimamele. So kuyatshadwa bekummelwaneni umtshato ubuthemba wangasekhaya. Oh, wayisoluka kuqala. Kuyaculwa ke ngoku. Ubani usathana udalile uthemba walukile. Ithina Sathane uthanile, uThixo uvumile, uthemba indoda. Wabe uLucifer nje ngezantsi kwegadi wavala ingoma. Yamcabukisa le nto because akanoni mdibasa noThemba. Into yokuluka kaThemba ayimfaki. Angayihoyi. 4 years later, uThemba utshela noZanele. Ulusimu ngezantsi kwegadi again. Ukuba le ngoma. Sathane uthanile, uThixo uvumile, uThemba uyatsha. Ekhaba ngithela abantwana. Wajika wangena wathi yebethuna. Into lena nenzayo. 4 years ago ngidlule abakuthiwa ngithandile uThemba uyatsha. Ngithakatha abakhwetha mna. Ngiyadlula namhlanje kuthiwa uThemba uyatsha. Ndanjona noZanele mna. Sicala ke ngokuyi-siblings. I-siblings noba zii-sisters and cousins. Uzophinyushwa ke ngoku. Xa uno-sisters and cousins. Uyakhulunyushwa. Sisters and cousins. Asikhulume ngoma yesilungu sisters and cousins. Sisters and cousins. Azikho. Siza WhatsApp. Izithethu zethu ziyekupheleni ngoku. After sisters and cousins bezothetha uNozala. Siyivale iprogram sityeni. For the last time, sisters and cousins. Azikho. Sicela abamelwane before umzali. Izihlobo nezalamane. To cut the time short, nabamelwane bangasondela ngasestage bakhona. Ngisatya. DJ Kofu Blake siyatya bona. Yekumakhulu. Yekudade obanga. Yonke loo nto yakaya. La. Uzukulwana wami. Bazukulwane bam. Ndilapha. Uyabona nje. Ndiyabulela. Ndibulela uThixo. Ebuye nani ehlathini. Ayo ndawo le. Kodwa sihlale emadolweni.
Siyabulela ke basizukulwane babo. Ubani buyile Nkosi yami kula mzi. Benibekwe kuwo ngabazali bethu. Sithi ke ngoku enkosi. Nihlale ke bantwana ninjena. Umama into angayifuni akakayifuni ngoku. Usithi indoda nje bashube aphusa ngumntwana uyawuhlala ungumntwana apha ekhaya nithule ke nihlale ngalambeko ibikhona nezinto benana zithiwayo lulutsha ndiyacela kangaba bathi nxa usida use kwense asuka bakujiye bathenga ikhopi kanti le khopi inento ufuna kakuyivele phuma cale yabulela ke bazali belikhaya abazali babantwana uba abantwana bebasile endaweni yabo thixo bathi nalapho bebethathe khona ngabantwana njini iinkomo ezixheliweyo apha iigusha ezixheliweyo apha sizazibuyisa zagusha sizazibuyisa zakomo siyabulela ke mzwakaqhudeni nomzi mzwakaqhudeni ubaqhudeni siyabulela uba yesu ukutya kuyangena ngoku sizawucela ke humbly so and contrite as much as ubana sinokutya phambi kwethu siphulaphuleni ushiyeke only one more item as much as ubana sinambini wakamandini yamabhadi ndiyacela yeni item izayo siyimamele siyihoye sizawucela unozala sizawucela unozala azoyala inzala yakhe sizawucela simculele futhi sizawucela simculele iliyogoyogo ndinjenjenje uma hayi makujike okutya nalino ngapilisiyo kokutya owesibili uTJ yahlala sibe sitya athe phela mvumama masike uTJ yenza umsebenzi wakho uTJ
Thank you.
apho ndihamba khona ndikhuluma noNkulunkulu ndithetha noThixo owayethandaza ngogogo kakhulu. Yathi ndikade ngomfana xa esithi mna ndihlaleke ndoveze ekhaya fihle kuyo yonke nje ndingayaziyo ayinamsebenzi ahamba aphila ndisuka naye kudingazani ndifuna ukuqathisa ndiyithethelento apha eqenteni ikhona isihloko sam uaphila uqale ukugula at the age of 3 years 4 years I think ugula epilepsy up until today andisithi ke ndisihle enqaba yam kudala ihamba nejeni yentana kuyindoda today nkonxa esokola sisigulo se-epilepsy. Isigulo se-epilepsy asenziwa yimimoya ngamanye amaxesha niyabona ithini iyathakathwa ningathakathwa ebalala iyakwazi ukuba naso isigulo se-epilepsy ngezizathu ezithile kodwa yangifihla inqabanyana because today ndime apha igama likaAphila eyindoda yamthatha uthi umntana mfihla seke ngaphakathi ethontweni bahlala naye laze latsha ngaphakathi kokugula kwami ndikhula ekhaya lithi ibali from the age of 5 years utata waqala undenza imicimbi unyaka nonyaka ehamba ngempilo yami kuyo yonke lo meko
intombi yaseXesibe ngiyeke undithuthele ecaweni kulela into yamarhabe ndayi-Sunday school mntanami ndayi-youth ndamantombazana womanyana ndabangumama xa ndinekule ndawo ndizozilile komnyaka ndinawungenile ngalo mazwi aphila ndikufundisa into ethi ubomi yindlela ende ingakeli uNkulunkulu ngoba sekeqale wakuthatha for 3 years 4 years abathi waba yindoda uchaza ukuthi kude apho uyakhona inkulu mntanami into ephethisiweyo uthixo never doubt that ngabe ngoku ungamlaki uthi uyehova uthixo awuyisinzikelelo phezu kwempilo yakho mihla namalanga yonke imihla yokuphila kwakho ukusise esikolweni akusise ukugula uhamba nabanye abantwana ngaphambi kwephilisha uyokuthixo ambathi ukuze akukhulise ahambe nawe akufihle ndithi noba ngenilanga selilele ngomlomo uthi uma ngayidla ukuthi xa kunzima thetha nothixo uqaledolotana ungoyiki bengitshilo zakanye nathini kuli niyakwazi na uthanda babu bathi mama siyakwazi nathi nasebhumeni awulali ungathandazana xa uva into yobana okhake baqebile ufuna uzoqhumulane uzuthi ngozoqhumileyo uthi overthixo silapha nanomntako wethu eziqulela sithathe kuzempilo uhambe nathi uyawukwenza njalo ke unawo ngoba ungunkulunkulu owagcina emadini uthixo uyamthanda umntwana wakhe othembekileyo isitshixo ke inhliziyo emhlophe inhliziyo ehlambulukileyo inhliziyo abathandayo abantu sebeyenzi kahle mntanami ubathathe balukesini ubathathe abantu ukuze ikhaya bathembe lingathi ngenkulu enguwe yokuqhubela ngoku nesizawulandela kuthiwe lasabalasa ngenxa yenkulu eyeza nentombi yakwamajiya unganihlazisi ubaze uthi uzosebathethini uhamba nonkulunkulu wakho uhamba namanyanga sebathethini onkoza amathika bamasha bathumane ndaniwiki omvelase omniswe emfuyini Hakinga.
ogogo nomkhulu ababethandaza kuyo ukuthi uDilika Mikoti sebaze bathwala bekuphila bemkhaya baphezu kwempilo yabo ngalo lonke ixesha lokuphila lena yesizukulwane uNkulunkulu sezayithatha kuye esuse kwakhe ecaleni kube ngumuntu ukuthi ngomntana ndiyambulela ke ukuba manje ukuba aphila ngaphakathi kwaso sonke isimo aze ahambe abuye azoba ngaphakathi kwekhaya eyiyo indoda iphila eqedile uchaza ukuba uNkulunkulu ethembekile ndiyabulela kakhulu isakhanya mntanami futhi isakhanya esaloka aphila mntanami ukhulela apho kwezizakhe ndingumjapani bekhaya sebathenjini liwele lika-aphila kodwa mntanami naye kodwa bengamawele ndibakhulisa kanje ndibabambe kanje amazinyo kulani bantwana bami uthixo anigcine uthixo anisikelele ngalelo lonke ixesha niyabendleleni izinto zininzi ndiye ndithi ke xa ndithetha nabo ndithi I was once your age ayikho into eyenziwa zii-teenagers endingayaziyo because I was once a teen. So you can experiment anything. Once you are past 8, you can experiment anything. As long as anybody is at home, this is as a clinic room. Who are past 18 years, then I allow them. They can experiment anything. But once into we from into bana, you could cheat away. It means I yeah. Can experiment anything because in number 2000 niyaziphendula nisiqalele indaba zethu and niyasikhumbuza into yobana amaxesha ngamanye awasafani nelandlela thina sasikhuliswe seke bantwana bam nithi xa nihambe endleleni nibe ngumzekelo ebantwini ukuze kungachitheki amanye amakhaya kuthiwe kugqekeziwe kwabanye kugqekezwe aphila kwelisakhaya andiyilindelanga loo nto ukuthi ndilindele abantu engamadoda azawukhulisa o-ayola nosqalo labo bonke abanina abantwana abesemva kona bangamadoda phaya ebathenjini nibe ngumzekelo nifane nodadewenu bande ezimpilweni ndiyabulela kakhulu bazali abantu akhona izihlobo zami ezikhona namhlanje zafika zazondiqhuma egameni likaAphili uchaza bona ukuthi bakunyakazele ekubhenjini umfanekiso wokuba inhliziyo ehlambukileyo uthixo uyayikhulisa ayibusise iblessings zizizele phezu kwempilo yakho akwabakhe bantwana bami sika iphathele ningathi banisenza imisebenzi yabantwana benu niyenze nibabini okanye nibathathu nabasibathenjini lizwenze likudwale kuhlale kudwala benje welcome nikhona ningamadoda sesingasekho mna notata kaAhela ndisingasekho ungachitheki lo muzi kuphela kuhlale kudwala abantu inhliziyo zethu bemhlophe sibenuthando sibenoxolo kuko konke bantwana bami yonke into embi iphosa kuNkulunkulu phezulu sikumazulwini ubuye ungekusana kunomakhathini uthethe nabathembu bathembu ndiyabulela kakhulu izihlobo zami ndiyabulela bazali ndiyabulela umamazana wami uMasandini ngokundinyamezela ekhaya kuthiwa ndiyiraki nyana nawuzibonele bandithathe kabadinga boburaki bam bayokutyala phaa kwakho wena ke bazawudiniwe ndimane ndikukhumbuza ndithi hayi ntombakazi mina ndingawo ndiyeke kanje ndiyaziwe ekhaya ndililo ekezi ndiraki nyani ngenxa yempilo ndiyabulela kakhulu entombakazamini namadodakazi am sindumi sisinana andikaze nindahlele zandla mhlana ndihamba nam xa ndisithi iwi nisukume nihambe nam abe engayazi nokuyazi madlamini sihlale phezu kwayo sobathathu sidlule kuyo sekuhlale kunjalo bathembu nonzaba xa sibe phinde mnyana thoza abantu batshile phela njengomntana unjenjenje kwenzeka unjenjenje kwenzeka mama ozibalayo ngalo
ngalo lonke ixesha uyithetha boqo into ndiyacinga into yobana into bandimfuzile xa ezothetha into nobintle akajikelezi uyikhupha ize straight asegqiba athi lila ke majiyakazi uzawugqiba uthule uqhubeke nendlela uthandaze kuthini uzawugqiba uqhubeke nendlela ndiyabulela nomntana nakodadewethu abazala bami nabo bonke abantu abakhona phakathi kule ntenzi zihlobo zonke ezizoziqhuma mna notata aphile ndiyabulela kakhulu ze kwande apho nithathe khona uthixo anigcine uthixo anibusise ndiyabulela kakhulu masihlaleni ke sonwabe akukho mntu ubuya ndawo namhlanje kwezi ntsuku ziyi-8 zalo mgidi kaaphile unimigidi ukuqala ngokugqibelo last week namhlanje ngu-last day funeka kuvele kunuke into endingayaziyo uzawusalile apha komzali umzali oda iipilisi athumele umntana azomnyengezela akuyiwa ndawo umgidi kaaphile ayibalala hata bonana babo ntombazana hata